Die Sioux kommen zurück. Und zwar stärker als zuvor. Es ist die Gier. Alle wollen unser Gold. Die Banditen waren hinter dem Gold her, aber die Sioux, dies ist ihr Land. Wir sollten nicht hier sein. Dann mach dich auf und such deinen alten Kumpel Crazy Horse. Bring ihn zur Vernunft. Ja, wir sollten dem ein Ende setzen, bevor es zum Krieg kommt. Ich muss mit Crazy Horse reden. Du kannst es versuchen, Junge, aber die Sioux werden es dir nicht leicht machen. Die Bewohner dieses Dorfes werden euch unterstützen, aber auf mich wartet eine andere Aufgabe. Kommt, Jungs. Der Crazy Horse. Yes. Der dort rum, oder wie? I'm ready. I'm going now. So, was treiben Sie da? Du gehst umglauben. Kanone machen. I'll do it. Wobei, ich bin wieder mal runter unten. So kann man keiner in den Buckel fallen. What is your command? Yeah, right. What can I do? I'm going now. So, sie klopfen. Sie pflügen den Acker um. I'm ready. Einheit hab ich gar keine. Yes, right. Yes, right. What is your command? I'll do it. Right. I'll do it. Wobei ich überall bin. Da kann mich gar keiner angreifen. Na, ganz gut. Wenn, dann müssen von da kommen. Leichter zum Verteidigen. Right. Wie schaut da hinten aus? What is your command? I'm going now. Gleich mal eine Kriegshütte. I'm ready. I'll do it. Von da kommen dann nicht. Ganz gut. Freunde, das lob ich mir. Endlich mal ein vernünftiger Standpunkt. I'm going now. Pass auf, vier Mann für die Münzquelle. Yes. What is your command? I'm going now. Überleg doch. Right. I'm ready. Gleich mal in die Infanterie. I'm ready. Right. What is your command? I'll do it. So, dann müssen wir wieder ein bissel dauern, bis wir da drum sind. Berühmter Sioux-Anführer. Der Crazy Horse höchstpersönlich. Oh Gott, schon wieder kommt. Trifft sich ganz gut. I'm going now. Yes, I'm going now. I'll attack. Sie greifen uns schon an, ich hab noch keine Einheiten. Vorwärts schaut's gut aus. Right. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'm ready. I'm going now. Also mir kommt so vor, als werd das Add-on ein bissel schwerer als das andere. I'm ready. I'll do it. I'm going now. Right. I'll do it. I'm going now. What is your command? Right. Ein Steineklopfer. What is your command? Yes. Wie schaut's aus mit dem Turm? Können wir nicht bauen? Toll. Einen Hafen kann ich schon bauen. Obwohl gar kein Wasser da ist. Yes. I'm ready. Bei der Chefin. Mach bloß. I'll do it. What is your right? I'll do it. I'm going now. Right. Ein altes Waffenlager. Wenn wir es in Brand setzen, können wir den Weg freiräumen. Waffenlager. I'll do it. Right. In Brand setzen? Wie machst denn das? Yes. I'm ready. Ja, und? What is your command? I'm going now. Right. Zumindest hab ich nicht angegriffen. What is... I'll do it. I'm ready. Die dun mer vereinen. What can I do? So, du baust mer jetzt. Das baut mer aus. Yes. Brauchen mer en Schuh, wie schaut denn aus? Schottig, oder? Für die Kavallerie. Right. Aber das in Brand setzen. Wer kann das? Weiß das einer? Yes. I'm going now. Right. What is your command? Sprengen kann ich nix. I'll do it. I'm going now. Scheiße, in die Kriegshütte. I'll do it. I'm going now. Also da drum wird ein bissel haarig, hätt ich gesagt. I'm ready. Bist du ready für mich? I'm going now. Right. I'm going now. Die Heilkunst. Für die Dorfbewohner brauchen mer nix. Die sollen grad schuften, gell, die Buben. Der Aufstieg. 1000 Münzen. Da bin ich blank. Jetzt, wenn mer die Plantage machen, wird das besser. Geht mit der Plantage schneller als mit der Münzquelle? I'm ready. Das bauen mer noch mehr aus. Mehr Holz. Geht schon. What is your command? Bei der fünf Musketiere. I'm ready. Yes. What is your command? I'm going now. I'm ready. Yes. Right. What can I do? Bei der Pep, was kannst du machen? Kanonengießerei ab der dritten Stufe. Haben mer grad noch nicht. Yes. Right. I'm going now. I'm ready. Die Buben da, die lass ich da. Zur Absicherung. Yes. Die Frage ist grad, wer das in Brand setzen kann. Sonst hat mer's immer zerschießen können. Nahrung, Münzen. Brauchen mer sowas? Machen mer. Da bin ich ziemlich blank. Yes. Un da nimmer jetzt. Tiere un Beeren hammer nik. Holz brauch ich koans. Die Plantage, sag du dazu. Ich glaub, dass es mit der Plantage schneller geht. What is your command? Right. Die Münzquelle. I'm going now. What is your command? I'll do it. Bruder, geh mer doch. Des reimt mich aa noch. Ja, pass auf, Holz hab ich noch genug. Ja, hammer den? Hammer schun aufgestiegen? Noch nik, gell? Aber des war der Aufstieg. Waktahawe. Die Kanonengießerei. Gieß mer do i. I'm ready. So, wenn ich bitten darf, ein Geschütz. Is zwar teuer, aber hilft nik. I'm ready. I'm going now. Vielleicht kann ich mit der Kanone zerschießen. Wenn se mal kommt. What is your command? Right. Wo machst du mal die Plantage? Ich glaub, damit mach ich schneller Münzen. Yes? Kanone? Nein. To battle! Attack! I'm going now. En Schwarzpulverwagen. Woher krieg ich den? Irgendwo en Schwarzpulverwagen gesehen? Ich noch nik. Yes. I'm ready. I'm ready. Freunde, was ist da los? What is your... I'll attack. Gehn mer spazieren, oder wie? Schluss damit. I'm going now. Schwarzpulverwagen. What is your command? Eine Feuerstelle. En Handelsposten. Aber en Schwarzpulverwagen schaut eher schlecht aus. Yes, right. Aber soll mer wurscht sei. Wir greifen an. I'm ready. I'll do it. I'm ready. To battle! Bleiben schon, Otto. Wollt ihr scherzen? I'm ready. Yes, I'm going now. Bleiben wir do. Das regelt die Kanonen. Auf brachiale Art und Weise. Und wenn jemand geritten kommt, kriegt er Watschen. Pass auf, paar Reiter. Yes? Attack! What is your command? I'll do it. Heute Nacht, Abmarsch. Den braucht doch einer. Yes, what is... I'll do it. I'm ready. Yes, attack. Right. What is your command? I'm ready. To battle! Klammer dazu. Jawohl. Yes. Kommen Sie, werden lästig. Attack. What is your command? Going now. I'll attack. Attack. Yes, I'm going now. Right. I'm going now. I'll attack. I'll do it. Yes? Bei der Torzentrum, natürlich. I'm right. I'll do it. Oh Gott. What is your... Going now. I'm right. Yes, I'm going now. So, die depperte Kanone fahrt da unten spazieren, gell? I'm ready. Selbstverständlich. Yes? Komm schon raus, mach den Bumsattel. Right. Yes, I'll do it. I'm ready. To battle! Die Deppen stehen da rum. Das hat der Scheiß gar nicht hin. Yes, I'm going now. What is your command? Es zieht sich da hin, gell? Kommt da hinten nicht raus. What can I do? Yes, I'm ready. Attack! Attack! I'll attack! Right. I'll do it. Attack! Gut, ich muss. Geht hier doch. I'll attack! Gleich geht's. I'm going now. Bleib hier, jedermann. I'm going now. I'm ready. Freunde. Yes. I'll attack. Attack. I'll attack. So, das war meine Kanone. Dumme Sau. Yes. What is your command? Attack. I'll attack. Yes. Attack. Attack. Hilft nix, neue Kanone her. I'm ready. What is your command? Dieses billige Dorfzentrum, schön. Wo die wegsteckt. What you need? Ein Pulverwagen? Jetzt krieg ich einen. Lass den Pulverwagen in das Waffenlager rasen, dann ist der Weg frei. I'm ready. What you need? Das ist ein guter Plan. I'm ready. I'm going now. Dann kemmen allerdings die annern. Yes. Right. Yep. I'll get 'em. Okay. Sure thing. All right. Okay. I'm ready. I'm ready. What is your command? Yep. Right. Yes? I'm ready. Yes. What is your command? Also gut is. I'll do it. Aber wahrscheinlich kemmen gleich die annern, die do drum wohnen. I'm going now. Yes, right. I'm ready. I'll do it. I'm ready. Ihr roten Häute, wie schaut's denn aus? Hinter mir do. I'll do it. I'm going now. I'll do it. Right. I'll do it. Weil auf de Weg is rei, wohin? I'm going now. Right. Yes? I'm ready. To battle! Yes, I'm going now. Verteidigen. Yes, I'll do it. Right. Yes? Right. I'm ready. I'll do it. Mit diesen streitsüchtigen Amerikanern. What is your right? I'm ready. Right. I'll do it. I'm going now. I'll do it. Wie viel können wir bauen? 20. I'm ready. To battle! Attack! I'm going now. Right. I'm ready. Attack! Yes. Alter, wie schaut's aus mit Gold? Irgendwie geht do nix. What is your command? I'll do it. Meine zahmen Bären, braucht die einer? Wahrscheinlich eher nicht, oder? Yes. Right. What is your command? To battle! Die feige Aasgeier. Attack! To battle! Attack! To battle! I'll do it. Yes? What is your... I'm going now. Bei der Buben schaut unten aus. Right. I'll do it. Yes, to battle! Yes. I'm ready. Attack! I'll do it. I'm going now. I'll attack. Right. I'll do it. Yes, to battle! Die Kriegshütte, die muss weg. What is your command? I'm going now. Der Veteran-Musketier. I'm ready. Yes, I'm going now. Der teilt hoffentlich ein bissel besser aus. Keen. Ikehi. What is your command? Yes? Bei der Buben, do Stellung halten, gell? What is your command? Onahoten. I'm ready. Attack! Yes. Right. Wobei, do hinten brauch ich auch noch fünf. Attack! Die Linie stärken. Tät ich sagen. I'll attack. Attack. I'll do it. Yes. I'm ready. Right. Yes. To battle. Also die hauen sich da überall, gell? Yes. I'll attack. Attack. I'll attack. Da rennt er auch Finger weg. Attack. I'll attack. Attack. I'll do it. What is your command? Right. Hinter dir. I'm ready. Die Plantage hau ich weg. What is your command? I'm going now. Der braucht keine mehr. I'll do it. Right. I'll attack. I'm ready. So, im gleichen Schritt anmarschiert. Going now. Yes. To battle. I'm ready. Attack. I'll do it. Also Truppe noch lang nicht. I'm going now. I'm ready. Attack! Right. To battle! I'll do it. Yes. Right. I'm going now. I'll attack. Attack. Yes. Attack! To battle! Attack! Die Dorfzentrum. What is your command? I'll attack. So, sie wütend da unten, gell? Sie halten die Stellung. Attack. Leute. I'll attack. Attack. So, was geht da unten noch? Ja, nix mehr, oder? Pass mal aus. I'm ready. Bei auf Dorfzentrum steht immer noch. Machen wir dritte Kanone. Yes. I'll attack. Attack. Yes. To battle. I'm ready. I'm going now. Ja, wir sagen, mit drei Kanonen geht's ein bisschen flotter. What you need? Pass auf. Noch ein Karren. Nutzt ihn, um ein paar Bäume zu fällen. Pulverkarren. What is your command? I'll attack. Yes. Pass auf, die Bombe raus, da rum. Right. I'm ready. Attack! Meine Kanone, yes, einsatzbereit. I'm going now. Da drum. Aber erst mal toben wir aus da unten. What is your command? I'm going now. Können wir da aufsteigen? Geht schon, gell? Aber machen wir's. I'm ready. Yes, I'll do it. Du klangst mir da dazu. Bella, wie schaut's denn aus? Ja, neu drum. I'm ready. Right. What is your call? I'll do it. I'm ready. Right. Yes? To battle! Ja, pass auf, mit drei Kanonen. Attack! Yes. What is... I'm going now. I'm ready. I'm going now. So, wie schaut's denn aus? Haben die noch was? I'll do it. Ja, nimmer, oder? Attack! I'll attack. Attack! I'm ready. To battle! Yes. I'll attack. Weil sie kommen von links, gell? Right. Vielleicht haben die noch was. Attack. Yes. Attack. What is your call? I'll do it. I'm going now. I'll do it. Yes, I'm going now. I'm ready. I'm going now. Bist du einfach, oder wie? Nicht ernst? Yes, to battle. What is your command? I'll attack. Attack. I'll attack. Natürlich immer fleißig auf die Kanonen. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Right. I'm ready. Warte. Attack. Yes. Immer mehr, du. Wir haben jede Menge Kriegshütten. Yep. You got it. Pass auf, den fetze ich hinten rein. What is your attack? I'm going now. Pass auf, is rot heute, wie schaut's denn aus? I'll do it. Hab noch mehr auf Lager. Schon, gell? Selbstverständlich. Right. I'll do it. I'll attack. Yes. To battle. Da unten hat's gescheppert. Right. I'm ready. Die Kanonen kommen. Irgendwo nochmal. I'm going now. Attack. I'm ready. I'm going now. Yes. Ja, mir sagen, das ist der direkteste Weg. So, was geht denn da drinnen noch? Ein paar Reiter. Braucht ich noch einer? I'm ready. To battle! Yes, I'll do it. What you need? All right. Okay. What is... I'm going now. Yep. All right. Der Pulverwagen. Wo dreschen wir den rein? I'm ready. Yes, attack! I'm ready. Attack! Was dagegen? Keiner kennt sich mehr aus. What you need? Okay. Sure thing. Yes. I'm ready. To battle! What is... I'm going now. So, wie schaut denn drum aus? Da bist du. Right. I'll do it. Aha, da is er. I'm ready. All right. Rein damit. Yes? Right. Yes. I'm going now. I'll attack. Attack. Und bleibt hinten. Wo sind die? I'll attack. I'll do it. Right. Oh Gott. I'm ready. Die schieben die Dinger so umeinander, diese Deppen. I'm going now. I'm ready. Attack. Yes, I'll attack. Attack. Und wo kommen jetzt die her? Wo ist einer? I'll attack. Attack. Yes? Attack! Bumm, austeilen. What is your command? I'll attack. Yes? Alter, frische Truppen an die Front. I'm ready. I'll do it. Dabei wüten wir. Und drum sind wir noch nicht. Yes, I'm going now. I'm ready. To battle! Einmal wieder. Doppelter Druck. Wer ist eigentlich ein Hund? Hol nur zwei. What is your command? I'm ready. I'm going now. Right. I'll do it. Pass auf. Right. Vier Hütten für den guten Zweck. Yes? I'm ready. Going now. I'm ready. Yes. Yes? Dieses Dorfzentrum, hier, was ich schon gemacht. Mit der Hälfte, oder was? I'm ready. Attack. I'll attack. Attack. I'll attack. Attack. I'm ready. Attack! Yes. I'll attack. Yes? Bei der Kanonen. Ebenfalls an die Front. I'm ready. To battle! What is your command? Attack! Also die Mission ist circa wieder hingehen. Jetzt sind wir flott unterwegs. Yes, attack! Yes, I'll attack. Und wie gehen wir da hinten rauf? What is your command? Attack! I'm ready. To battle! Yes? I'm ready. Befürchte, ich muss da hinten rundum. Schaut so aus. What is right? I'm ready. I'll do it. Yes, I'm going now. Scheiße, jetzt hab ich mich da ausgetobt, gell, aber komm nicht rauf. Yes? Wer greift mich an? What is your command? Mit dir, nach der Mitte. Du bist auch. I'm going now. Right. I'm ready. Attack! I'm ready. I'll do it. What is your command? I'm going now. Was sagt denn zur vierten Stufe? Brauchen ma Krieger? Nee, oder? Haben ma genug. Yes. Yes. To battle! Attack! I'll attack. Attack! So, jetzt donnert ganz munter. Right. I'm going now. I'm ready. Right. What is your command? Jetzt aber, jetzt fliegen ma durch. Über den rechten Flügel. Right. I'll do it. I'm going now. Attack! I'll attack. Die kann ich wohl aufhalten lassen. Attack! Right. I'll do it. Yes, I'll do it. I'm ready. I'm going now. Also Crazy Horse. Der Weg ist kompliziert. Right. I'm ready. Attack! What is your command? I'll do it. I'm going now. Yes, right. Yes. I'll attack. I'm ready. To battle! What is your command? So, was geht da rum? Wo ist der Crazy Horse? Da hinten. Right. I'll do it. I'm going now. Right. Bumm, hinten bleiben. Yes. I'm ready. Attack. I'm ready. Attack. Yes. Yes, to battle. What is your command? Right. Ein Dorfbewohner, warte mal. I'll attack. Attack. I'm ready. Yes. I'll do it. Yes. Attack! What is your command? I'm going now. I'll attack. What can I do? Pass auf, Chefin. Du baust mir jetzt eine Kriegshütte. Aber hurtig. I'm ready. Dann haben meine Einheiten nimmer so weit. Ja, man kann die Zimmer bauen. Nicht der Ernst? Yes. Du wandelst auf einem unwegsamen Pfad, junger Krieger. Gib Acht, dass du nicht ausrutscht und stürzt. Right. I'm ready to battle. What you need? Sure thing. Pass auf, Pulverwagen. Wo brauch ich den? What is your command? Wer greift mich an? Wir machen was. I'll do it. I'll attack. Attack. I'm going now. I'm going now. Yes, I'll do it. Attack! What is your... Right. Yes. I'll do it. I'm going now. So, jetzt greifen wir da hinten noch diese Deppen. What is your command? I'll attack. Immer genau da, wo du nicht brauchen kannst, gell? Sehr fix. I'll attack. Attack. I'm going now. Right. Muss ich da in die, kann ich sein? I'll do it. I'm going now. Bumm, um da. I'm ready. Yes? Right. So, wer schießt jetzt wieder? Der da oben. What is... I'm going now. Yes? To battle! Permanenter Angriff, gell, von allen Seiten. Und rein, die. Zum Berg schießen, ja gut. I'm ready. Profis halt. I'm ready. Right. Yes. I'm going now. Solang es zum Ziel führt, ist mir das recht. I'll attack. Yes, attack! What is your command? I'll do it. I'm going now. Right. Attack! I'm ready. I'm ready. I'll do it. What is your command? Going now. Yes, to battle. I'm ready. I'll do it. Wo mit jetzt? Yes. Da drunten. Attack! To battle! Attack! Also abreißen tut es nicht. I'm ready. What is your command? Yes. Attack! Der Mister Crazy Horse. Hoffentlich war die Mühe wert. I'm going now. Wobei, Burm, ich mein schon durch. Right. Mir wurscht jetzt. I'm ready. To battle. Yes. Dann krieg ich die Krise. I'll do it. Right. I'll do it. Mein Planwagen. I'll get 'em. Der ist schon gut angeschlagen. What is your... I'm going now. I'll attack. Vorsicht, schwarzes Pulver. Yes. Attack. Yes. Ich brauche einen Pulverkarren, um den Weg freizumachen. Dort ein Pulverkarren. Die Fetzen sind schon geflogen. Right. Ein Pulverwagen ist eingetroffen. Lasst ihn in ein Waffenlager rasen, um uns einen Weg zu bahnen. Der kriegt da drunten, der Dame ist schon wieder. Brei, komm her. Crazy Horse, ich bin da. Können wir plaudern. I'm ready. What is your command? Right. Gelungen ihm das? Schon, oder? Muss gelungen. Endlich. Ich muss mit dir reden. Ich... Gebt's ihm.